Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namteta hi khalela hi album ya Dr Joe Shirimani of course ya 2023 loko yi endla matimu ha leyi i record leyi yeah so as you can see kwalani nkarhi kwalano it's exactly 10:48 hi ti 5 ta December so previous loko hi endla e video loko yi nghena ka number 1 a ku ri the same time at 10:48 hi ti 4 ta December video kona ni ta ni kha ni vekele link on top comment swi verified. So as you can see fike hi search kwalano hi ku South African iTunes top albums as you can see ni fika ni nghena lani as you can see hi fika hi zooma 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 hi tlhela hi refresh ya okay as you can see refreshing so hi leyi Dr Joe Shirimani na sweswi ya ha ri ka number 1 se sweswi vula yini swi loko Dr Joe Shirimani se yi na 24 hours yi ri ka number 1 which means se Dr Joe Shirimani yi break record ya one day yi ri ka number 1 imagine guys 24 hours yi ri ka number 1 Dr Joe Shirimani yi bini i record leyi nga yi breaka Dr Joe Shirimani I think yo sungula yi nghena ka number 1 leti 24 hours hinkwayo a yo sungula ku swi endla Dr Joe Shirimani leswi ti-new ti kona guys it's not like ti-new album a ti le ku ngheni te ti-new vanhu va nga ta ku a ku le ku release-weni ni te ti-new ti le ku ngheneteleni la ni le ka previous video a hi n'wi kombiseni lowu ve ri i mufezi wa nyama wa munyama i muzulu na yena i ngheni na yena i le ka number 5 i new na yena a va le ku tshineleni na hi leyi Dr Joe Shirimani ya ha ri ka number 1 then Mr Post a hi kombiseni already ku le ka number 2 Khuzani na yena i le ka number 3 so hi nga vula tano congratulations to Dr Joe Shirimani for finishing a day on number 1 on iTunes. A hi nghenele ka tinghoma what if ka tinghoma ni ku ku ndleka swin'wana phela yi le ku trendeni phela. So as you can see se le nghena i nghene ka tinghoma manjheni ka ha ri siku rin'wana ma swo ka ha ri ti-5 ta December se i 10:50 as you can see kwalano hi sweswi hi vula tinghoma straight laha u nga subscribe ka Master T se va swi tiva swilo leswi ku na difference between an album and songs sweswi hi nghene ngopfu ka ti-songs sweswi so a hi zameni ku cheka hi vona ku nga kha ku famba yini ku sala yini under this top 200 so as you can see Dr Joe Shirimani hi leyi yi le ka number 54 manjheni yi tlhe yi vuya kambe risimu leri a ri nga ri ka number 54 musi loko hi cheka last time oh and yi gain ma swo yi gain plus 61 positions swo ka yi ri ka 100 and something se yi vuye kambe Dr Joe Shirimani as you can see kwalano ha album leyi le ku karhateni ka ti-streams ha yi le ku karhateni you can judge for yourself you can judge for yourself hi ku mina vhele vhele mi lava ku ni zondhe vomu mina ni to updatisa sweswo hi sweswo ma swi vona ti-stats teto ma ti vona as ni hundze tin'wani musi ni hundze tin'wani 80 something I think no swi tsipota nyana sweswi loko se ni hindze ni letin'wana as you can see ta Dr Joe Shirimani la yi tlhela yi ri ka number 88 yi tlhela yi ri ka number 89 so rin'wana risimu hi leri a swi bi na yona yi le ku karhateni as you can see na va lumbalumbana as you can see ti le ku beni hi leti yi le ku karhateni swinene so a hi yeni hansi hi vona if ku nga na tin'wani vhele vhele matihlama ya fika ya focus ka doctor and the mester ni languta ngopfu ti-D la ku ni nga hopi ni languta na ti-M ntsena swa pfuna nyana ku exi swilo leswi ntsanana ngopfu swi tiny ngopfu swa bayizisa nyana a hi yeni hansi just to see hopefully a ni misangi nchumu oh hosi ngove hi loyi i le ka 158 ya ha ri kona no zola as you can see swi kahle i le ku tirheni a hi phuxeni hi kota ku ya ka number 200 hi kota ku va hi confirm everything here okay ya hi confirmini swi helerile so hi nga vula tano ku congratulations to Dr Joe Shirimani ku va tinsimu ta vona kha ti trenda laha tinsimu na to ti straight hi nga ri ka album ngopfu hi tlhela va congratulate na le ka album ku va va trende siku hinkwaro sweswi so sweswi it's over 24 hours ku hi la se it's over manjheni ha manana to tala to ti vula guys a na ha ti no ni ta ku yini congratulations to the fans for streaming congratulations to Dr Joe Shirimani congratulations to Hosi Ngove i tirhini na yena swinene i tirhini na yena swinene wa ha ri ka number 2 na ku va hi be Khuzani la ku njhani hi Khuzani Ya Mr Gagashi wa mi tlela wexe kasi. Ah, swo tela wexe ni ta endlisa ku yini ni beburiwe ni ri wexe a ni ta tlela na mani Ah, n'we mo tshamela ku tlela wexe ah, ma mi tshama mi tlele mi ri one. A ndzi tshama ni mi vona mi ri na munhu why? A ni va sesi van'wana va ni lavi ni laviwa mi ni lavi Eya. Futhi wow. Wow, wow.